Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, betemu baru ba tusun 42 menyadi au. Selamat tengah hari. Ngarap kita udah ngintu diri tengah hari tu menyadi au. Terus ke enggau ensera jebul enggau pungga datai ari menua Panggau Libau. Tudah pungga iya lalu ngayan ke nyabur iya. Maya nya mega tudah empali lalu angkat. Napat ke tudah pungga. Iya enda nyangka sekakali menyadi tubuh besai nya. Iya ga sigat ga kering. Nya meh pungga ari menua Panggau Libau. Nyelai endar. Tudah enjup enggau nyelang mega baka nya. Apu. Tesigat agi ari ke betemu suba. Enda nyangka. Huh. Nya meh iya lalu mansang nyambut nyabur nya. Nama guna aku enggau nyabur tu deh menyadi. Emm. Aku patut iya enda nerima utai tu. Kita ari Panggau Libau patut enda ibuh meri ku utai beketu laban aku ukai orang patut nerima tu. Enda menyadi sigi patut laban enti empu nemu nesal ke penyalah diri empu. Nya meh orang ke patut, orang ke nemu berubah manah. Nya alai, wai bintang, aku meh orang ke danti enti siga amat nganti aku. Aku pungga. Enti di setuju, aku sigi mai di pulai ngagai menua aku ke Panggau Libau. Nya alai, sepengudah ke nemu lelaki nya ke pungga, endang amat pungga ari menua Panggau Libau. Tudah endu bintang menyadi. Iya tegepang tekenyit enda tepansut ke jaku. Ketambah pungga nya dipeda iya sigi amat sigat. Nyu singin ka nyebut nya keling. Tang nadai ku enggau. Nya. Gaga iya menyadi nya mia lalu merap. Tudah pungga kenu ku jerita. Mata neritik ai mata indai tudah endu bintang. Iya ngasai kediri empu enda lebu bemimpi nitih ke jaku nitih ke semaya. Taja pen seduai melaki bini dulu bedanji enggau orang bukai ngasuh endu bintang jadi enggau orang bukai. Semudah seduai dua nya ke betemu. Dia deh. Tudah endu empiang mega menyadi. Iya mega mansutka jaku diri empu ngagai endu bintang enggau orang bukai. Aka endu bintang betuah enggau benasit medi aka laban deh ulih betemu enggau orang ke patut. Aku mega kala bemimpi enti orang Panggau Libau ke ngemai ujak sanggul kumang nya meh orang ke ulih jadi enggau aku. Aku kada ke belaki daka nya engka semina mimpi ga. Ngedi pungga udah datai. Tang nya aku kada nya datai. Betuah medi aka. Pia mega ngagai aka laki aku nyut. Aku sigi enda belaki enti aku enda jadi enggau orang ke patut. Sigi enda aku belaki. Ukai ngira diatu, ukai ngira ila mega. Laban mata aku empu udah meda diatu. Sigi amat bisi orang ari Panggau Libau. Enda patut bula. Enda patut bula. Tang engka empai maya. Engkai engka empai maya aku ke patut. Nya meh menyadi. Tudah jebul. Tak kusil-kusil jebul. Iya ke ka nyabut tutup. temilah iya. Laban dalam temilah iya menyadi dia moja sanggul kumang ari menua Panggau Libau. Semudah iya ke ninga jaku endu Empiang. Akai. Orang benung benung tusah ati iya ga nyuk ngasuh ketawa. Arap diri tudah jebul menyadi. Endu Empiang. Endu Empiang. Tu. Tu menyadi tu. Tu utai kirum. Ini di ari Panggau Libau. Aku ngemai iya. Tu uja sanggul kumang ari menua Panggau Libau debai aku ba tungkin aku. Nya meh menyadi ada malik bala re bukai ngagai utai ke pegai tudah jebul. Nyu ngenung tudah nyup enggau nyelang enggau re bukai meda ke pegai tudah jebul menyadi kumbai geraji ukai ke nya kumbai paku sengapa ukai ke nya. Jai endar utai ke dipegai tudah jebul. Tenyungan nyadi dikesema ke menyadi tenyu pikuk ngapa nya. Dini enda jebul bulih besi ngenyai nya pia ku dalam ati. Nya meh tudah endu empiang laban kena jugau iya lalu merening. Deperening ngagai jari tudah jebul ke megai nya tadi menyadi. Dia iya lalu bejaku. Amat sama menyadi. Sama baka dalam mimpi aku. Bai kitu nyadi. Sapa nama di. Bai kitu. Aku nguji ke ba buk aku. Nya alai. Tudah jebul ke angkat lalu nyua ke ngagai endu empiang menyadi ujak ta sanggul nya lalu duji ke tudah endu empiang. Depeda mega kulit endu empiang ta lalu betukar bebali burak manah endar. Baka kulit tudah endu bintang. Mua tudah endu empiang mega lalu bebali. Enda sebaka enggau mua endu empiang ke ngelama tu buk mega manah amat. Semudah ke ngena sanggul nya menyadi. Tenyu baka ke depan sap pendiau tudah endu empiang. Enda jauh pemajik seduai iya endu bintang. Chukup gaga meh nya. Angkat tudah nyup enggau nyelang menyadi enda berasai talu merap tudah jebul. Nya alai tudah endu bintang mega menyadi iya lalu merap tudah jebul. Endu Bintang lalu bejaku munyi tu ngagai Jebul. Di meh orang ke patut ke laki aku. Ke segi aman ari menua Panggau Libau ke disemaya kini aku Kumang. Enda bula mimpi aku. Jai tauka manah. Aku endang netap ke dalam ati sigi semina jadi enggau orang ke ngemai utai ke patut. Maya nya teritik ai mata tudah endu empiang lalu inggap ba dada mega tudah jebul menyadi. Dia detubuh jebul lalu bebali. Gamal jebul mega lalu bebali nyadi orang ke sigat sereta kering amat tampak bebendang dipeda menyadi. Endang tu sebaka enggau orang ari Panggau Libau, penyigat jebul bebali sepengudah kena teritik ai mata endu empiang. Nya alai chukup pengaga bala sida iya taja maya nya malam hari ukai siang ukai tumu pagi. Nya alai pengaga dalam ati bala tu rumah bini iya. Sida menyanak enda lah deka sema. Nya alai udah nyata meh jebul enggau pungga tetemu ke indu ke ulih enggau seduai iya segulai sejalai dalam ensera tu nyadi. Dia datu rumah nya tadi lalu bejaku ngagai seduai iya. Mupuk kita anak mupuk kita. Kami napi kediri nama utai ke nyadi. Kami napi kediri. Mupuk meninggal ke menua kitai. Sigi patut nya murang kelaki seduai. Ninga nya munyi nya, dia pungga lalu mekat ngagai tudah Empali. Iya mega lalu bejaku ngagai entua iya. Tuai rumah. Aya enggau ipar aku Empali. Anang irau, anang mega tusah. Taja orang ka bemunsuh enggau kita ditu, tang sepengudah di mandang ke nyabur aku tu ngagai orang nya, sida mega deka lemi ati. Nadai darah tebubuh, nadai laya, nadai dengki agi sepengudah dipandang ke nyabur pungga ari menua Panggau Libau. Laban nyabur pungga ulih nendur ke ati. Laban pungga ukai orang ke deras ati. Nya alai anang irau. Kami empat semampai bisi ari belama ila ngabas kita. Aku jebul endu bintang enggau endu empiang kami empat tetap ngabas kita. Nya alai kami deka mupuk ninggal ke endur tu. Ketegal ke enggai utai tu charut lalu enggai kami duai ditemu orang ari menua Panggau Libau. Tu meh menyadi aku jebul lalu aku pungga ari menua Panggau Libau. Nya alai enggau tu kami deka mupuk ngangkat kediri empu ninggal ke menua tu. Lalu menyadi aku nyup enggau nyelang seduai mega deka dianjung aku ngena chara ke patut lalu seduai mega deka nerengkah kediri empu ba menua seduai. Pejam ke mata lalu kingat ke jaku tangkan jaku pesan kami duai jebul. Ulih dikangau ke ngena sada ati sepengudah tu. Kenuai deka mupuk ngagai menua Panggau Libau laban kenuai patut mulai kediri empu. Nya alai, kitai ke betemu sehari tu ukai reti kitai enda betemu belama-lama iya. Laban sempadan sepiak sigi enda jauh. Ngagai ibu enggau aya ke ditu ngarap ke seduai lantang, diau gerai mega seduai diau nyamai. Nya alai ngagai menyadi aku Enjup enggau Nyelang. Seduai mega deka beberita benama ila laban seduai ditumu tulung pungga ari menua Panggau Libau Lendat Debiau Jila Isang. Terima kasih bala menyadi enggau tu jebul enggau aku pungga mupuk dulu nyadi ke pengingat kitai. Nya alai menyadi enggau tu aku nusun sepuluh jari ti kesema kami duai Albert bisi kurang bisi timpang lebuh maya nusun lalu madah ke ensera tu ngagai kita. Nya alai tu meh pengujung ensera tu menyadi sida lalu mupuk Mulai keterimpu ke Panggau Libau. Diau senang, diau lantang. Enjup mega enda pedis ati, enda tusah ati laban Jebul enggau bini iya Empiang semampai nemuai ngagai menua Enjup. Laban ila-ila Jebul sigi enda ulih lama di Panggau Libau. Tentu iya deka idup begulai enggau Enjup belama-lama iya. Semina mendu bintang menyadi. Ke begulai enggau pungga endang sigi diau di Panggau Libau. Nya alai enggau tu mupuk dulu ke pengujung iya ke penudi iya ba Ensera Jebul enggau Pungga.